E' un minuto Se la switch di merda non mi ci avesse messo 40 minuti per essere attaccata Io volevo E' un minuto E' un minuto Io ti ammazzo No Marzo, Marzo Quanto cazzo di si Dovrei sapere chi è quel pezzo di merda Nato dal buco del culo di un ippopotamo Che va puttato Fattibilissima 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 regà Allora, cavo blu So quattro cavi, dovrei tagliare il secondo Cappo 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 Questa sedia, frate Che ti fa pure il caso alto Oppela là Olè La metti come cappello Sembra uscito da qualche film indiano Dove c'è qualche diavolo horror Che ti uccide nelle foreste So Olè Olè Che vuoi dire? Ah, io immagino Ma questa la conosco Vaffanculo Aaaaa Sì Aaaaa Levati dai coglioni Ma sei pazzo? Madonna, che cazzo era? Non mi ricordo Era il fazzone? Era il fazzone? Ah, vabbè Bastava ricordarmelo Guarda, l'avevamo massato C'aveva C'aveva 16 Guarda, guarda come brucia vivo Guardalo Eeeh Morco ti ha provato di bruciare Eh, regà Ma Il problema Ragazzi C'è Avete visto la combo che ha fatto prima? Voi non avete idea di cosa diventa dopo Dopo, signori, diventa Diventa imbarazzante Guarda che schifo Con suolo Se sei uomo Se sei uomo Non tieni palla E provi quello da tre Se sei uomo Non tieni palla E provi quello da tre Se sei uomo Non tieni palla E provi quello da tre No, no Mi hanno detto che c'è La prova gratuita C'è Ma paga sta buona Ma tanto te l'attiva lo stesso La prova gratuita Ma vabbè Quello non me ne frega un cazzo Zicci Il chill Niente Niente All'ultima curva Godo Che merda Incredibile Fratella L'unica è questa L'unica è in bocca Proprio poggia le palle In testa Luce luna Ed è entrata Luce luna Zia C'è luce luna E l'unica con cui Non ho provato niente Ancora Anche perché Mi sembra L'unica Rit Ma già ma zitti Tutti Counterparty Counterparty Parti Parti Siamo tutti quanti 5 sul 2 Sono 15 Non 10 Cosa Annesse 15 Scusa Ma che è qua roba che c'ha in bocca Ma il micro Ma il microfono Il microfono Si ma ma leva Ma ma leva Quel coso rosso Sul microfono E metti Dove sul naso Official Deluxe Mi va dietro Esatto Che fregna Officiale GG Ti ringrazio No È il personaggio Ad Alicia Esattamente Non lo so E non ci gioca La switch A parte questo Regà Non ci faccio niente Ok Sei strano Ragno Punto interrogativo Faccio il passaggio Te prego Oddio Oddio E io godo E io sono l'essere supremo Sono l'essere supremo Siamo lenti No è para E Ah si Quarto cavo Bang È il fatto che È il fatto che Sono andato sul mio Reddit L'ultima volta Ci sono stati Sul mio Reddit C'è stata una clip Di Dario Moccia E Dove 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 mi imitava Io Mi imitava Perculandomi In maniera positiva Non perculandomi In maniera